Харбалаах хоһоонньут уолаттарын дорҕоонноох уонна иэйиилээх ааҕыылара өрүү көрөөччүнү ураты долгураҥҥа киллэрэр. 35 сылын анаан уолаттары ааҕыынан умсугутар Валентина Семеновна үлэтин бу биир чаҕылхай көстүүтэ. Ис хоһоон кэпсиир ааҕан иһитиннэрэр. Хайдах кэпсиэхтээхпитин хаҥырахтаахпытын кини хайыыр, быһааран биэрэр. Кыбыстар этим аҕа. Аны сыанаҕа таххан баран туох аны бытарыахтаахпын диэн саныыбын. Учуутал төрөппүт кыргыттарын кытта биир үгэскэ киллэрбит үйэлээх бырайыактарынан сыл аайы саҥаны кэпсиир дьиэ кэргэн хаһыатын таһааттарыы буолар. Онон бу сыллар усталарыгар Харбалаах бары ыалын сэргэх сэһэнэ сурулунна. Бу үлэтин тус санааларын Валентина Семеновна үс сылтан бэттэх анал сайтыгар таһаарар. Сибээспит куһаҕан буолан, дьэ ол саайпын ыытарбат плешканнан диэн, бассаабынан диэн ол балтыбар ыыта турдахпына киллэрэн оҥорон иһэр этэ, киллэрэн олохтоон иһэр этэ. Оттон ыстатыйатын иһин бэйэм суруйан ыытар буоллаҕым дии аллараа өттүгэр туох буолбутун кэнниттэн сырдатыытын иһин. Онон дьэ балтыбар Ирина Семеновнаҕа телевизор нөҥүө махтанабын. Биир үтүө күн почтаҕа кини үлэтин биһирээбиттэрин уонна нууччалыы тылынан ыстатыйа суруйан ыытарыгар көрдөһөн Австрияттан сурук тигинээн кэлбит. Соһуччута бэрдиттэн бастаан утаа саараабыт санаатын ыһыктан, үлэтин туһунан иһитиннэриилээҕин ыыппыт. Онтон доҕор, бу соторутааҕыта айах хонуктааҕыта электронкабар дьэ ол журналы электроннай варианын барытын ыыппыттар. Бу сыллааҕы бастакы нүөмэрдээх таһаарыыга Зальцбург куоракка Австрияҕа бу дьэ мин ыстатыйабын таһаарбыттар. Саха тыла самныбат саргылаах буоларыгар ис сүрэҕиттэн туруулаһар саха куттаах сайдам дьону иитиигэ өйүн-билиитин туһулуур учуутал диэн үрдүк ааты сүгэриттэн дьоллонор Валентина Семеновна өрүү да бу курдук олох, үлэ оргуйар үөһүгэр, килбэйэр киинигэр сылдьар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.